Թոյլ տուէք հայերէն շարունակեմ։ Allow me to continue in Armenian. Կու գամ ձեզի ուրախ սրտով։ I meet you with happy and glad heart. Մանաւանդ գիտեմ, որ կը հանդիպիմ ոչ միայն այս մեծ երկրի Միացեալ Նահանգների նախագահին հետ, այլ նաեւ մեծ անձնաւորութեան մը հետ, Because I know that I meet not only the great president of this great country, այլ անձնաւորութիւն մը, որ միշտ իր դէմքի վրայ ժպիտ ունի եւ ուրախ է։ but a person who always has a smile on his face and expresses happiness. Եւ ուրախ մարդիկ միշտ լաւատես կ'ըլլան։ Happy people are always optimistic. Եւ լաւատես մարդիկ միշտ բարի կ'ըլլան։ Optimistic people are always good. Ես համեստօրէն կը ներկայացնեմ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին։ Humbly, I represent the Armenian Apostolic Church. Աշխարհի ամենահին քրիստոնէական եկեղեցիներէն մէկը։ It is the oldest, one of the oldest Christian churches, Հիմնուած չորրորդ դարու սկիզբին Հայաստանի հողի վրայ։ established in the beginning of the fourth century, 301, on the land of Armenia.